Jek, jeste hijence moje, dobrodošli v novi reakciji, v novem video posnetku, nisam dolgo vrgo posnetek, sam rekao ajde, zato kad danas ne bo streama, bom naredil reakcijo, še en mini update za hijence, od danas naprej se bo vse začel spreminjati, naredili bomo neki jačega, v bistvu jačega, neki malo, en korak več bomo naredili na YouTube kanalu, tako da kaj bo točno, bote sami videli in bote sami ocenili, ampak jaz mislim, da ta fresh start, v bistvu frišen začetek, da bo pač dober. Tako da, ampak gremo, v bistvu gremo, veš kaj, nima veze, gremo mi kar zdaj tako na reakcijo, gremo, pa gremo zdaj oceniti njegov komad, drugi njegov komad, prvi video spot, tako da bomo mi povedali svoje mnenje, se veste, kdo dela najjače reakcije, gledam, jaba, ajde. Glavno, tukaj se vse začne, pa da vidimo, bato, ajde, te vidim, kraljimo. On kaj delu video spot, kaj editu video spot je prav bolano, zato kaj prav filmski. Prav filmski video spot in to mi všeč. Pojebe, kaj te počega, maja. Mlađa generacija mene sada sluša, ko ne veruje, dođe nek pokuša. Ne zna te šta je u modi, drži me za ruku, pa mi kući vodi. Ako imaš ideje, drži to za sebe, jer mene kada krene, svi se okrene. Što ne spavam noćima, sa popisanim listima i otvorenim očima, niko neće stati mi na granicu. Kar se tiče upadanja na bit, gremo ono zdaj skreno, ono kar se tiče upadanja na bit, okej. Okay. Zdjel se mi je kada je šo pač ono pre izika bit, jer je suno da pač jebeš matera, razumeš brat moj. Ampak! Gledamo dalje. Rađe vozi me u stanicu, imao sam manetu, se te ne tiče, lažni su do priče, rađe idemo na piće, imam šta jasniće, to si mene pitao, ja sam... Rime, gledaj na to, rime bom otko rekal, nekje su u redu, nekje su preveć ono šulske, ampak to je logično, njegov kom je drugi komad, jes varjamem da s treningom in vsem tem bo on, bom predobo na flowu in spoh na lirikah, ker drugač, najlažje imeti flow. Lirike su pa tiste kad su reza jebane. Pač, da smo iskreni. Ok. Reakcija je iskrena. Tuki. Rekao. Opa uno. A već šta? Bal živo, friend moj, bit je živ, ti moraš biti tu bal živa, razumeš, brat moj? Taši, taši, ta nana, i svile na marama, igramo se parama, nemoj da te zabaram. Taši, taši, ta nana, i svile... Kada se tiče mix pomasterja, jaz mislim da bi... Ubaram se na Adamu Veliću, sad to ti im rekao, ubaram se Adamu Veliću, Alpa Ervinu, Kaltaku, znači... Oni delaju dobre master, mix pa mastere, tako da vrija men, brat moj. Kar se tiče refrena, glupo je kaj pač, kad se sliše en bitvo u zadiju, to sam že preznizeto slišao unih par sekund, kaj nekaj sam mogu gledat, u bistvu sam mogu skakat, nisam hoto pogledat do konca reakciju, kar sam pač rekao ređe to da mu to desna redu reakciju, razumeš? I bi pač dejansko jes vidu, ampak nizam je mogoće tuki prvo, dejansko ja, bit je vo zadiju, še dodatan bit, saj mislim tko, pa ta sviralica, če ne bilo onga bita, da bi probao sam po sviralici. Pa magare, dve ure sam refren delat. Mislim da bi ti ratal. Fren, kako si loh gledat ko upadu, lej to. Lejte za to. A pa se tuke. Ne zna te šta je u modi, drži me za ruku. A veš, a tu, znači, čak je na modelarijan. Čak. Mlađa generacija. A veš, tu kaj si ga šo toku easy, bruda moj, ali ajde to. Nemoj da te zavaram. Svi bi htjeli biti ko ja, ali nisam vam dozvolio to. Ej. Pružio sam priliku i še si pisat liriku, vodim te na psihokliniku. Brata, ti kaj ješ, ali sad već se papirjaš, brat moj. Prit me da te arči na hran. Broda moj. Da ti ima baklave, brat moj, ima kljukuš, ima sarme, brat. Prit me, vidi koliki sam ja, momak, ipom, a na hranu te on, friend. I napred sam kido bitove, brra. Okej, ta model na desni, ta bi mogu biti u svakom spotu, majkem. Prvo, ma un, pač, ma uno, a razumeš?
Le, dok ta model zinu, ej, bre za mjere, to je pač reakcija, to nije uno prepucavanje, carsi, sej, Armani majca, ma ja, ispijat se im, ha, kjetan se. I nisam prestao pisat hitove, pa, pa, kido sam vas da, i pisao sam vas da, nosećam se ko, motherfucking gazda, taši, taši, taši. Tu ga po dobaru padu, dukar ne prije do refrena, kle, znači, iskreno. Da, taši, taši. A veš ono u Easy, to bi mogu pro uno za pet, a veš. Ta ši ta ši ta na na. Pa če ja sam znam pet, a razumiješ brate, ja sam se zeo bruka, ali nema veze brat moj. Ta na na, isvile na marama. To mi protezijan fotar. Igramo se parama. Okej. Okay. Le tega ma zadnju, friend moj, lega, lega, tega. Ja. Kjer bon. Ej, uglavnom, mam jednu zamjeru. Ne bacaj pare po podu. Nemoj da te zavaram, taši taši ta na na, isvile na marama, igramo se parama. Opet baca pare. Ma, nemoj da te imaš viška, daj meni. Te zavaram, nemoj da te zavaram, dobit će ba šamara, šamara. Unka ti je rekao to, da je to cool da sede, te zlagao brat moj, za meni producenta, iz prve ti pojene. Šamara, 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 šamara. Smuvao sam ti ribu, to te sada muči, jer nosi se Gucci, to samo u kući, ne brini. Lagano se smiri, ponesi nam pivi, korona se širi, nismo sač... Ponesi nam pivi, korona se širi, maja. Ljudi pričaju, imamo sve šta drugi nemaju, priliku vrebaju, da nam to sruše, a mogu, brate, da nam ga samo puše. Samo puše, mogu bi klas dodaš en mini stavek, razumeš da se poveže, brat moj. Jer vem kako je pisat, brat moj, i će ni povezan u se, pa će ne ispade kukar treba, ampak! Gledaj na to, majke mi, brez zajbance, gledaj na to da je to njegov drugi, da je to njegov prvi videospot i drugi komad. Moram priznat da je na jedan način jebo mater ljudem, a razumeš? Taši taši ta na na, i svile na marama, igramo se parama, nemoj da te zavaram. Taši taši ta na na, i svile na marama, igramo se parama, nemoj da te zavaram. Uglavnom, full velik plus kao je imao čurči ipak, le. Ali mu deo krpu mi žiknu. Pa sponsor bajka Kamoto oblačila. E, to je hodao da sme sponsor je, brat, breze bancije. Uglavnom, jesam klele, že stisnu like, drugače. Pa ja že like. I bomo zdaj prebrali komentare, kad sam ih žebrao, ampak moram to javno zdaj povedati. Samo mori u nekim situacijama najboljša opcija, to pisa IQ kad slušaš ovo. Durek se jednom izvinjava, taši, taši, ta na na. Video ima jači komentare, nego rima. This is kod seljačine. This song hits different on mute. To pomeni kao da se muzika drugač posluša kaj na mute-u. Kva je tole nadležan še en čapac za IQ N7, kad si je rekao cool musko modelu pa solo pustu. Jedva feeling da je to en model za 20 različnih profila, sam tog da vam povijem. Nemoj više, molim te. Haha, komad je res mema, ali jebi ga na koncu bo tamo uspeo že zarad hejta. Ja, dejansko jetko, tamo bo uspeo zarad hejta. Sam iz tega razloga, ker hejt je glih tisto kad te najhitrej širi. Brat moj, hejt na začetku, va štartu, hejt. Je tist, kad te bo prepelu do enega kroga, kad boš pršao do folka i kad bo folku dejansko šeć tvoja muzika. A te modele kad ti piše, znači lagano nabiješ na kurac, brat moj. Moj content nije family friendly, tko da bez mere. Nemoj raditi šta ne mogu da radiš, klinec. Prvo, agar bro, prvo si zajebu, nemoj raditi šta ne možeš da radiš. Ko? Ne mogu. A razumeš, brat moj, koja je seljačina, majko mila. Uglavnom, jesam enka šubrat komentarje, tko nas ploh. I sam vidio da se Marina... Gospa Marina in gospod Huge Dog, starša od tega Ređeta, umišaval. Mamica, oči, mi se poznamo osebno, videli smo se parkac, poznali smo se vam tamo, jesmo vam neki osebno povedu. Ne se umišavati v njegovo delo. Ne se umišavati v njegove sanje. Ne on iskusi, pa bilo to makar hejt, razumeš? Pa svak mora da tu čest, tu ja sam da tu čest, tu Adam Velić, tu Čale Sale, tu Nipke, tu Trkaj. Nima veze, sposobno moram premjerati s njima, razumeš, ampak hoćem povedati da tu oni su mogli doći čez neki da buli, da pol na konc izgrmiš. Jesi vjerujem da tata malo, Ređo, v roku dvih letih, bo izboljšu rime, bo izboljšu flow i da budajansku jebom mater slovenski sceni. Mislim slovenski sceni. Muzičar. Ampak, malo manje kurčenja, više pozitive i to je to. Jesi prečekujem zve od tebe, en tako mat pozitivan, brat moj, da bo pač uno hudo. Lajku sam definitivno, jes nisam džubre, jes sam ti povedao iskreno svoje mišljenje, kolikar boš uzeo, friend moj, ali posluši mnenja. Kolikar ti je nizde povedao mnenja, tko ti im tu jes povedao i bilo kdo.
Tako da, ej, ćemo mi pa video posjetiti ako što će ubistvo reakcija, stisnite like, subscribe, ej, pa za followite me kr na Instagramu, gremo na 400 followera, kva čakate, mu deo, ura tik taka, ne reče, ej, pa ne pozabat na subscribe, ej, se vidimo u novom posjetku, brat!